Kambanje, Mr. Kambanje, Dzaleka is the only place that Malawi government have designed kuti ndi akhale osungira ma refugee. Ngati refugee akuona kuti malowa sakumuyenera, si refugee ameneyo akambanje, he is not a refugee. Ngati mukuona kuti malowa refugee akuona kuti apapa ndi kuthinidwa, apapa ndi kuti ameneyo sono ndi mfulu. Ndingathe kupatsani chitsanzo. Munthu wanjala amene angazindikire zoti zakudyazi zikuwawa mchere, zakudyazi koma zikanakhala mwakuti amene yonse alibe njala tengani zakudya zomwe apatse ena. Each and every refugee amene akuona kuti kudzaleka nkothinana, each and every refugee amene akuona kuti kudzaleka sikwabwino kukhalako, ameneyo ndi mfulu muuzeni akadzipezere malo okhala amene akamuyenere ndi status yake. Dzaleka ndi malo amene boma linakonza. Zimenezo zimveke. Mwauze maburundi wakaya kutigulira madata, mwauze kuti Malawi motsogozedwa ndi Oswad Jumani akuti Dzaleka ndi malo amene government ya Malawi inakonza kuti padzikhala ma refugee. Koma ngati mukuona kuti malowa ndi ang'ono, malowa sakukuyenerani, dzipezere malo amene angafanane ndi status yanu. Koma kudzipezera kwa maloko kusakhale kuphwanya malamulo a dziko la Malawi. Chifukwa dziko la Malawi silili lokonzeka to bend down for the refugee. Kuti ma refugee afike mdziko adzatisinthire constitution yathu in order kuti ife tapanga accommodate. Never will that happen. In this generation, not even in the forthcoming generation. Konna kuti ife tidzifufuta malamulo a dziko lathu kuti tipange accommodate anthu obwera. Ngati Dzaleka ikuchepa, sikuoneka bwino, ndiyo thinana, kulibe ukhondo, amene akuziona zimene zinde kuti ali ndi mpumulo. Si refugee ameneyo. Andimuze nakadzipezele malo abwino. Chifukwa malo amene Malawi ali nayo ndi amenewo. Ndikukuwuzani Mr. Kambanje, our government is suffocating day and night providing medication in zipatala. Ife ndikumati kuzipatala kulibe mankhwala. Akambanje iniyo muli ku Malawi, you supposed to know better than me munthu amene ndili ku exile. Mburundi kuti apite ku Kamuzu Central Hospital. Akalandira mankhwala olongosoka ndipo sakakhala pa mzere anaphunzitsa corruption. Mankhwala tinkalandira aulere. Anthu awa ali ndi ma business, safuna kukhala pa line akuopa kuchedwa. Akupanga line mchipatala muja kunyengerera dokotala kumpatsa ndalama. Akuatrita mofunikirira mwansanga akumabwerera kumanyumba. Malawi ndi kumaula ndi kumafera pa line. In our government hospitals, in our government clinics, anthu akutengamo mankhwala. Maburundi ena pano poti kunena pano, they are selling government medications. Mankhwala aboma anzipatala akupezeka mu shop mwa Burundi. Ndikuti tundi nchitidwe amene sunkachitika ndi boma la Dr. Kamuzu Panda, nchitidwe amene sunkachitidwa ngakhale ndi boma la Bakili Muluzi the first 5 years. If you go in DRC, if you go ku Burundi, ngati mutapita ku Uganda, mukapeza ngati mutapita ku Sudani, I'm telling you, mukapeza kuti kugulitsa mankhwala m'misewu ndi zinthu zoti sizachilendo. Chifukwa ndi mayiko oti zipatala zinaphwasuka andi zinthu zimene zimapezeka pena paliponse. Ndamana tibweretsera ma system ambiri oti mankhwala mchipatala adzichoka adzikapezeka ku ma tuck shop. Amalawi zimene sankapanga ndi kale lomwe. Anabweretsa ma system oyipa. Tikunena pano, our government ikulephera kupanga provide ma resources okwanira ma primary school. We are overpopulated. Tili busy ma resources athu ochepa omwewo kuphunzitsa ana Burundi. Ma primary school mwathu. Burundi pano akulandira makuponi. Burundi pano akulima soya, akulima ntedza, akulima mpunga. Tikunena pano. Mukuwatenga anthu amene kwayika kumbuyo. Inu mufuna kuti ifeyo tikhale busy kuyang'ana condition ya kudzaleka. Is that our concern? Nkhani tu ya ma refugee palibe dziko
limene linakweza manja kuti mukamenyana nkhondo kumeneko muzithawira kuno kulibe. Ndi nkhani ya United Nations. Mwauza amene ambisa ku United Nations zoti anthu azithawira maiko mwawo zoti komatu kuno popeza malamulo a United Nations akutilola kuti munthu tisanthamangitse ngati kwawo kuli zipolowe ngati kwawo kuli nkhondo angathe kuthawira dziko limene lafupikira komatu ifeyo kunoko tilibe ma facilities opanga accommodate anthu. So make it their concern, Mr. Kambanje. If you got a voice to speak, speak on the behalf of the Burundi kwa ma UN osakhala kwa Malawi. Sizi kuti khudza. Mwiuze UN imene inakhazikitsa ndondomeko zimenezo mwauze kuti tilibe tu ma facilities. And if I'm to tell you, kodi ma Burundi ngati akuchulukana kudzaleka mufuna ndiuza kuti apitiza kuthawa nkhondo mpaka pano? Ma Burundi tu anasiya kuthawa nkhondo. Ma Burundi amene akuchulukana kumeneko akuberekana. Was that a contract? Tinalandadi anthu 10,000 anthu 20,000 every year abereka mwana wina. Mafuna ti malo azikhalabe chimodzimodzi. Azikhalabe chimodzimodzi. Akuberekana. So zimenezozo ngati anthu azikhala ndi kumaberekana ngati anabwera 10,000 in 20 years members zoti akhalabe 10,000. Nde Malawi, dziko la Malawi lipange expand budget yake kukonza malo adzaleka, kukulitsa malo adzaleka, kutsegula refugee camp ina. Tili ndi anthu ku Blantyre yako akokoloka ndi madzi. Tili ndi anthu mmaboma over 13 achigawo chakumwera amene akhudzidwa ndi ngozi ya madzi. Our government mezi kuchitika chonchomo ku Malawi njala yagonera. Tikunena pano anthu sanakulole chakudya chokwanira. Mmalamu tiyambe kuganiza zimenezo. Inuyo you advising us kuti Malawi chifukwa umene kujako anthu akuthinana tiyambe kuganiza zokulitsa Dzaleka kapati tsekule kampu ina chifukwa ife our concern inotsopano ikuonetsa kuti tionetse kuti ma refugee akusamalidwa bwino. When are we going to look after our own citizens? On top of that, we are blaming these governments nkhani ya corruption. On top of that, tikufuna the same corrupt government akonze malo okhala ma refugee. Yet tili ma millions a Malawi amene amavota. Amene sakufuna chisamaliro chomwecho. Whom are we putting first? Kuti dzikana kuti malankhulira a Malawi. Why can't you check on these facts, Mr. Kambanje? You are busy encouraging us kuti tione kufunika kosamalira ma refugee, yet tili ndi Malawi ambirimbiri amene akulephera kuti chisamaliro cha boma chafikire. We just spoke about it recently. Malawi ena tikunena pano anakhudzidwa ndi ngozi ya madzichi. Not even chithandizo chilichonse chochokera mbali ina iliyonse chimene chafika kuchokera pa tsiku limene ngozi ya madzichi yachitika. I should take a Burundi first kuonetsa kuti akamabwerera kudzaleka it is conducive and the environment ikumpanga suti iyeyo ngati munthu woti ndi wa malonda. Kodi ifeyo tinanena kuti ma refugee akabwera tidzapatsa nsika kapati tidzapatsa malo okhala. What was the agreement? Akadzabwera ku Malawi tidzapatsa nsika. It is our first concern kuonetsa kuti ma Burundi ali pa malo poti akhoza kutsekula tuck shop. It is our first concern kuonetsa kuti ma Burundi ali pa malo poti angatotsekula business, angatotsekula hotel, angatotsekula ujeni supermarket, angatotsekula hardware. Was that our first concern? Kamena mmene ankathawa ku Burundi kuti ankathawitsa business, ankathawitsa moyo. Ndeza sinthikali tikuona kuti from the point yochokera ku Burundi kukhala yothawitsa moyo to be a concern yofuna kukhala ndi hardware mulilongo. To be a concern yokhala ndi tuck shop ku Maganga. To be a concern yofuna kukhala ndi tuck shop kwa Katuli. Yet munthu concern yake yoyamba atamva kulira kwa chipolopolo mdziko la kwawo anafuna kuthawitsa moyo. Wafika ku Malawi sona ali ndi ma choices apa sindingakhale koma ndifuna ndidzikhalapo. Zamba litiro. Mr. Kambanje, I'm telling you, mwandiuza kuti muli busy mundi yankhabe. Mukamaganiza zondi yankhamo zina ndi izizi. Ine I can still argue nena kuti economy ya Malawi inde yaonongeka. Koma chinthu china chikuonjeza kuononga economy ya Malawi ndi anthu amene anabwera. Chifukwa chiwerengero tikamanena panopo tilipo 20 million. Palibe to amene mmatiuzo tipa 20 million ipo 2.5 million ndi anthu obwera.
pa 20 million ipo kuti muyang'ane census mumakatolera m'masukulu, mumakatolera m'midzi, mumakatolera mzipatala. Anthu ambiri amene amabwera pa chipatala cha boma chimenecho, boma limayang'ana chipatala chitimalandira mapatient angati pa mwezi pa chaka. Pa sabata timalandira mapatient angati, mukapeza kuti chiwerengero ndi chokwera, yeti mapatient amene amabwera pamenepo 20 to 25% ndi anthu ochoka mayiko a Mozambique, Zambia ndi Burundi. Koma onsewo akudya mankhwala ochokera ku boma, budget ya Malawi. Anthu awawa Mr. Kambanje, I'm telling you, akathamanga ma business awo amene muti job creating you, akalemera, akatolera ndalama zawo zonse, akumanyamuka ku Malawi, kubwera ku South Africa kuno zapitiza ma business kapena kupita dziko na lililonse, Mauritius, Madagascar, kumakakhala kumenekoko, kumakhala ku Brazil, akumapita ku Canada, amapita ku Britain, amapita Australia. Ndalama zake tili ndi ma Ethiopians, dozens and dozens of Ethiopians kuno ku South Africa kuno. Ask each and every Ethiopian akuza nzoti mene machoka ku Ethiopia ndadutsa ku Malawi. Malawi akhale mulatu, Malawi akhale bridge. Mwanga seze matipweteka. Ndiye mukamati yerekeza ife anthu amene tili ku exile, Mr. Kambanje, you never been a foreigner, you never been a refugee. So don't talk about it. Asiye nena lankhule zimenezi. Ngati muli activist, koma simunambe mwakhalapo dziko la ma foreign, simunambe mwachulidwapo kuti ndinu kwerekwere girigamba, a foreigner, dziko la zeni yake, don't talk about it. You don't know what is it. If you never been in army, don't speak anything about security. If you never been in police, Malawi police services, if you never trained anything zokhudza ndi security, if you never studied anything zokhudza ndi security, Mr. Kambanje, don't speak about it. Mudziti fusa. Mwena mufuna mudziwe kuti kodi tinafika pati. We know a lot about security. Do not compromise our security in Malawi. And we will never, ever let not even a politician himself to compromise our security. Ndi chinthu choyambirira chimene ife tayenera kuonetsetsa. Tingathe kukhala osauka, tingathe kukhala osaphunzira, tingathe kukhala otsalira pa china chilichonse, koma sitingaloti tikhale otsalira pa nkhani ya chitetezo ya dziko lathu. And if a government cannot stand and do that for us, I'm telling you, Mr. Kambanje, we will stand ourselves to make sure that our country is secure and protected. And we'll never let people like yourself to compromise that. Ngati Burundi akutigulira madata, ngati Burundi akutilipirira renti, ngati Burundi akutilipirira ma school fees anathu, zimene zozo idyani. Koma mukauze kuti nkhondo sinathe. This is just the beginning. And I should send my message to His Excellency Olemekezeka Bwana Chakwera. If he is not doing this, we are going to do it ourselves. Tingomva kuti this time around it has been compromised. Mabulunda ajasana bwelele kudzaleka. Ife tidzatenga physically tikasiya kudzaleka. And believe me, there is a lot of things that I have promised for that country, Malawi. Pali zinthu zambiri zimene ndalonjeza zolonjeza dziko limene lija. No idiots are going to rule that country 2025. That is one thing chimene ndalonjeza kuti sizitheka, so no idiot should think wherever he is kuti atenga dziko limene lija adzipitirisa kumatilamulira. Kapena Alan atenga chifukwa kuti mwina ali ndi amene akumamunamiza, amene amapanga chanti 2025 we are going to train Malawi onse akhale ozindikira, taphunzitsa kutsata njira za ndondomeko bwinobwino, adziwe masankhidwe a mtsogoleri ndi zizindikiro zimene zimampangisa mtsogoleri kuti akhoza kukhala mtsogoleri wa masomphenya akhoza kutukula dziko. We're going to train. That is my first promise. We are keeping resources not to campaign kuti tikawine MP president kapena councillor, koma only to teach Malawians. That is my first promise. This will be the second promise I'm promising you today. If our government is not going to do anything to make sure kuti anthu awabwelele kudzaleka, my next promise is that ifeyo ngati Malawi physically tatenga mabulunda abwelera kudzaleka. And believe me, ngati ali ndi mphamvu zoti akhoza kuyima standing against munthu amene nthaka ili yake, let them stand and face me. Let them awuzeni mabulundi kuti mukonzekere nkhondo ndi face Malawi. They will face us.
tingathe kulolera ife kutchedwa mayina kukhala opusa opepera mu zinthu 1 million koma honorable nkhani yokhudzana ndi security chitetezo ya dziko chifukwa zinthu izizi palibe pamene zikupereka compromise yopweteka kwambiri ngati pa nkhani ya chitetezo ya dziko lathu. Financially chuma chathu chili pa chiopsezo, zaumoyo zili pa chiopsezo, chitetezo cha dziko ku nkhani ya zauchifwamba Malawi ali pa chiopsezo. Koma ndikutha kuona kuti anthu ngati achina Kambange simukudziwa kuti what direction does ziwembuzi zikuchokera. Ife tingathokozane kuti after doing our assessment tikuona kuti ma foreigners amene ali othawa nkhondo mayosakhala foreigner amene anabwera bwinobwino to ndabwera kuzapanga business kumalawi kuno. We talking anthu amene anathawa kwawo nkhondo ndi apandu si munthu wamba. Ndichifukwa United Nations inaona kuti munthu wachonchi adzikhala ndi malo ake ene odziwika kukhala. Very dangerous. You will accommodate a criminal. Zimene ndakuwuzani pamene pajazichi Amalawi panopo akuba moopsa kwambiri. Mundifunsa kumene akumaziphunzira. Amalawi panopo olokuthyola kwa nyumba ya munthu, olokuthyola galimoto ya munthu. Zambiri zimene aziphunzira zichi aziphunzira ndi azathu othawa nkhondo maiko awo. And you still need kuti anthu amtundu amenewo adzipitirira kukhala mbwembwembwe mpaka na midzi mpaka na kumene sitimayembekeza kuti akhoza kukhala. Ineyo I will advise you kuti ngati ni concerned citizens mukambiraneso. I'm not expecting kuti ngati kuli kubwera mubwera kuti zipitiza kutsutsana. Koma mwina mubwera to reverse your statements. Koma ngati simupanga reverse my statements yana, I'm not encouraging you, I'm not like ndukuchondererani kapena I'm bribing you kuti mupange withdraw my statements yanu ndi aina aoneke ngati neni my statements abwino. Hayi, you can still come forward insisting and backing your maujeni yanu, but let me tell you something. Nkhondo iyi kuvuta kwake ita. Ngati ifeyo sitigonjeredwa ngati Amalawi, ngati maBurundi satigonjera ife ngati Amalawi zimene tikufuna, komanso ngati maBurundi sagonjera zimene boma lathu la Malawi likufuna, nkhondo iyi kutha kwake kuvuta. And I'm promising you, and it's a guarantee, nkhondo iyi kutha kwake kuvuta. Ndipo ife tipanga zotheka kuti galuyo timpunthe mpaka nambu yake adziwike munthu amene amalepheretsa maBurundi kubwerera ku kampu. Tipuntha galuyo, tikwapula galu, timulanga galu, tipanga zotheka kuti galuyo alile akuwe mpaka na ambu yake adziwike. Tichidziwe chimene chakhala chikulepheretsa maBurundi kubwerera ku kampu, and this is the time adziwika mpaka timudziwa chifukwa tikathyapa kwambiri tikathimitsa kwambiri mwanjira inaliyonse munthu amene amapanga benefit izizi kapena amene amapereka mphamvu kuti izizi zisafike potheka. 2023 ndi chaka choti Amalawi amudziwe munthu amene amatsogolera ndi kuapatsa mphamvu maBurundi kuti adzipezeka pena paliponse m'Malawi, adzipanga zonse zimene akufuna m'Malawi. Chinthu chomaliza chimene ngakufunseni Mr. Kambange ndichonena kuti amwenye ndi maBurundi athu kama maBurundi anu ndi amwenye ndi all foreigners in Malawi. Ambiri mwa iwo akutha zaka 20, ena akutha zaka 30, ena akutha zaka 50. Koma as we are saying, kulibe ndende imene ikusunga mwenye Malawi. Moti sana palamule mulandu ofanana ndi kukakhala kumaula. Kulibe ndende zomwe zikusunga maBurundi ngati ma criminals ku Malawi. Mufuna ndiuza kuti anthu 50,000 amene ali kudzaleka palibe amene akupalamula amene akuyenera kokakhala kumaula. Ma Chinese mulibe ndende zathu, ma Bangladesh mulibe ndende zathu, ma Moroccans mulibe ndende zathu, ma Pakistani mulibe ndende zathu. Kodi samalakwa ife ku South Africa kuno ndi kunena pano ndili mu organization ya zachifundo imene timayenda ndende kuyang'ana ma foreigners. Tili ndi mkulu wa ku Italy, tili ndi mkulu wa ku Pakistan, tili ndi mkulu wa ku South Africa konkuno, tili ndi mzula wa ku South Africa konkuno, myself and another brother from Mangochi. We are about 11 of us. Tayenda ma prison ambiri ku South Africa kuno. Tikupeza people of all races ali ma prison, amapalamula, akulangidwa, ena 6 years, ena 10 years, ena ma life imprisonment konkuno
ndi chifukwa yani ndende za ku Malawi sizimapanga zimenezi? Moti samalakwitsa pali bana lakwapo? Koma ifeyo this time around zonsezi tizipanga limodzi, tadziwe anthu amene amapangitsa kuti mabrundi asamamangidwe, amwenye asamamangidwe, mabrundi azingoenda pana paliponse, ndipo zobwerera ku kampu zizingoti kuyambika kumafera m'mazira, kuyambika kumafera m'mazira. This time around Amalawi amene yuti mudziwa.